So I will introduce our next speaker, and the order should be different. We should have started with the Old Testament and then move to the New Testament, but for the logistic reasons, so the order was different, but I will speak in Estonian now. Meie järgmine ettekandja on professor Urmas Nimmik, kes on Eesti teoloog ja bibliteadlane, Tartu Ülikooli usuteaduskonna juhataja ning sama teaduskonna vanatestamendi ja semitistika dotsent. Urmas Nimmiku teema on Vana-Israeli usundilu, poesia, salmide ja tarkuse kirjanduse, eriti Iubi raamatu uurimus. Ja tema doktoritöö oli kaitsnud Marburgis ülikoolis ja Tartu ülikooli kirjastuses on ilmunud tema tõlkes ja kommentaarid Iubi raamatu. Ja täna professor Urmas Nimmik räägib teemaks metanoia enne Jeesust, ehk kuidas pöörduda vanatestamendi tarkuskirjanduse kohaselt. Palun. Aitäh kena sissejuhatuse eest, aitäh kutse eest siia suurepärasele konverentsile, aitäh võimaluse eest kõneleda väga auväärse kõneleja järel ja väga auväärsete kõnelejate eel. Järgnev, mida te nüüd kuulema hakkate, on üsna segane, aga pro toma mea ütlen ma, et ma olen vanatestamendi teadlane ja juhul kui me ei räägi vanatestamendi teoloogiast kõige lihtsamas võtmes, ehk sellest, et Jumal lõi maailma ja Jumal valis Iisraeli välja, siis kõik ülejäänu ongi suhteliselt segane, vähemasti mitmekesine, kui viisakalt öelda. Vanatestament ei ole uus testament, ei vanaheebrea usund ega judaism ole kristlus. Ei saa automaatselt eeldada, et meie kristlikus kultuuriruumis harjunud mõisted nagu pöördumine või patukahetsus või meeleparandus oleks samad, mis vanaheebrea usundis. Samas on vanas testamendis ja sellega vahetult seotud apokrüüfides või pseudepigraafides erinevaid mõttelaade. Miski on ju ka see, mis vana ja uue testamendi mõttelaadid lõpuks kokku seob. Nii hiline tarkuskirjandus kui ka varane kristlik meelelaad on pärit samast hellenistlikust keskkonnast Jeruusalemma linnast, selle lähedalt Jordani jõe äärest, Geneetsareti järve äärest. Pöördumine ja kahetsemine oli sel ajal viimastel sajanditel enne Kristust ja Jeesus ajal väga oluline teema, sest sellest räägiti palju ja ilma selleta ei oleks meil ka võimalik Jeesuse kuulutust või näiteks Risti ja Johannese sõnu mõista. Kui tahta vanatestamendi teoloogiat süstematiseerida, siis torkab kõige rohkem silma deuteronomistlik teoloogia. Viienda Mooses raamatu ehk deuteronoomiumi järgi nime saanud teoloogiline suundumus peab oluliseks pöördumist ebajumala teenistusest, ühe ja ainsa jumala poole, Iisraeli jumala poole. Täpselt nii, nagu sõnastatakse esimese käsuga dekaloogis. See sama deuteronomistlik teoloogia, mida võib tingimisi nimetada isegi pöördumise teoloogiaks, kajastub paljudest nii nimetatud ajaloolistes kirjeldustes või raamatutes, vanas testamendis nagu Joosua kohtumõistjad Saamueli või kuningate raamatud. Kõikel on oluline rahva või kuninga pöördumine Jumala poole. Kui seda ei juhtu, tuleb mõni profet ja manitseb pöörduma ja kui siis ikka ei pöörduta, tabab rahvast või kuningat Jumala karistus, kallaletung, haigus või mõni muu selline nähtus.
Sellist pöördumist on lihtne mõõta. Kui keegi kummardab mõnd kuju, on see siis inimese või loomakujuline, nimetab mõne teise jumaluse nime, mitte Jahve oma, siis on see igal juhul ebajumala kummardamine. Õige jumala kummardamine on nähtamatu, pilditu jumala kummardamine. Tema poole palvetamine ja teise templi ajal, ehk sajanditel 5-1 enne Kristust ka ohvri toomine. Sellist pöördumist tähistatakse heebrea keeles tegusõnaga shuv, mida paradoksaalsel kombel Septuagintas, vanatestamendi kreeka tõlkes, ei tõlgita verbiga metanoeo või nimisõnaga metanoia. Tavaliseks vasteks on hoopis epistrefo või apostrefo. Need kreeka tegusõnad vastavad kindlasti suurepäraselt selle heebrea verbi tähendusele ja kontekstile, ent ometi annavad need kirjakohad, kus Septuaginta nimelt kasutab tegusõna metanoeo, aimu teatud religioonilolisest nüansi nihkest. Nii pole ühelt poolt kahtlustki, et deuteronomistlik pöördumise käsitlus oli mõne mõjuka usulispoliitilise ringkonna jaoks mõõtuandev, sellepärast ka praeguses vanas testamendis. Teisalt, nagu väga mitmekihilises vanas testamendis ikka juhtub, on tarkuskirjanduse erinevad fassetid need, mis korrigeerivad nii öelda põhivoolu arusaamu. Siin on pigem oluline kreeka verb metanoeo ning see, kuidas vanatestamendi tarkuskirjandus valmistab ette hilisemat judaistlikku ja kristlikku arusaama. Enne kui seda arengut ja nüansi nihet vaadelda, olgu nimetatud veel, et ebajumala kultuse siunamise kõrval saab paljude usulispoliitiliste parteide jaoks teise templi ajal oluliseks laiemalt Iisraeli rahva või selle üksikliikme puhtus. Sellisest spetsiifilisest tooralikust puhastumise vajadusest räägin ma täna vähem. Rohkem keskendun tõsiasjale, et tarkuskirjanduse pöördumise käsitlus eeldab juba vanemast ajast pärit sotsiaalsete suhete regulatsioone, üldist sotsiaalset õiglust, milles oli oma osa mängida vaesemate aitamisel ja sotsiaalse ebavõrdsuse vastu võitlemisel. Kui tarkuskirjanduses või ka nendega osaliselt seotud psalmides räägitakse toorast, siis saavad siin rohkem tähelepanu just sotsiaalsed käsud ja keelud. Vanatestamendi tarkuskirjanduse hulka loetakse traditsiooniliselt kõige enam õpetussõnade raamatut, aga ka Iobi ja koguja raamatuid. Lisaks hulkab salme ning lõike profetikirjandusest. Ka üksikute jutustava kirjanduse teoste kohta on kasutatud tähistust tarkuskirjandus, nagu näiteks Ruti raamat või Joona raamat. On ka muidugi vaieldud, kas see kõik ikka on tarkuskirjandus või et kas õpetussõnade kõrval üldse on veel mõnda teist tarkuskirjanduslikku teost. Vanamaailma tarkuse käsitlus oli seotud oskamisega. Tark võis olla nii hea kirjutaja, hea õpetaja kui ka osav käsitööline. Kõik oli seotud õppimise, kogemuse ja vilumusega. Vilumus põhjustas austust ja aukartust. Kõige rohkem kajastub selline vilumus tõesti õpetussõnade raamatus, eriti selle vanemates osades, mis on oma olemuselt väga sarnased vana Mesopotaamia või vana Egiptuse tarkuskirjandusele. On aga veel üks defineerimise viis ja see on just see, mis meie jaoks on oluline, mis lubab kõik nimetatud teosed või vähemalt osa neist paigutada tarkuskirjanduse alla ja see on küsimus, kuidas on õige käituda. Laiemalt tegeles vanatestamentlik tarkuskirjandus vastamisega küsimusele, mida teha. Selleks pakuti välja eeskujusid ja eeskujulikke lugusid. Sellise tarkuskirjanduse keskmes on tark inimene, eriline inimene, legendaarne inimene, näiteks Iob, Saalomon, Rutt või mõni teine. Areng oli nii tugev, et isegi õpetussõnade raamatu traditsiooniline tarkus tuli omistada legendaarsele targale kuningas Saalomonile või äärmisel juhul kuningas Hiskiale ja tema meestele. Hiskia pidi olema tark, sest suutis keerulistes poliitilistes oludes Juuda ja Jeruusalemma iseseisvuse enam vähem säilitada.
Nii siis oli oluliseks suundumuseks teise templi aegses juuda provintsis, toora keskne pöördumisteoloogia, ent selle kõrval oli ka muud. Kui Uue Testamendi teaduses on tavaline see, et Jeesus elu tausta käsitlemisel räägitakse paljudest parteidest või religioossetest liikumistest, siis on Vana Testamendi teaduses hämmastava järjekindlusega hoitud kinni arusaamast, et Iisraeli rahvas oli ühtne. Ärge uskuge Iisraeli ajalooõpikuid, mida te tavaliselt loete. Need pärinevad ühest varasemast ajast, kus eeldatakse, et vanas Iisraelis ei olnud erinevaid parteisid. Oli küll. Tegelikult lähevad nende erinevate gruppide juured tagasi sügavasse pärsi aega juba 5. ja 4. sajandisse enne Kristust. Erinevates gruppides võisid arusaamad olla erinevad, võib-olla kohati isegi vastandlikud. Kui deuteronomistlik teoloogia rõhutas ühe jumala kummardamist ning ebajumalatest ära pöördumist, siis mõnes teises gruppis väljendus toora kesksus pigem moraalsetes, sotsiaaleetilistes tõekspidamistes, kolmandas gruppis hoopis kultuslikus puhtuses. Ohvriteenistuse asemel võidi rõhutada südame ja palve puhtust, roojasest hoidumist, hilisemale judaismile tüüpiliselt puhta ja ebapuhta eristamist, aga ka hoopis palvetamist ja mediteerimist. Tulles tagasi tarkuskirjanduse juurde, tuleb esmalt nimetada, et kultusliku puhtuse asemel keskendutakse siin moraalsele puhtusele. Sellepärast on terminus tehnikus shuv, heebre verb shuv, pöörduma, tarkuskirjanduses harv. Ometi kasutab iseloomult küll viisil Iobi vanim ja tähtsaim sõber Eelifas oma viimase kõne suures finaalis üleskutses Iobile pöörduda just seda mõistet, shuv. Ja ma citeerin, see on siis peatükist 22, salmid 23 ja 26. Kui pöördud kõige vägevama poole, alandud, kõrvaldad häbituse oma telgist, küll siis kõige vägevam on su kosutuseks ja sa tõstad Jumala poole oma palge. Kontekstiks ei ole siin ebajumala teenistus, vaid Iobi eeldatavad ühiskondlikud ja sotsiaalsed eksimused. Isegi toorat siin ei nimetata, mis võimaldab tõlgendada nii norme kui etteheiteid üsna universaalses võtmes. See osutab aga ka võimalusele, et ühe ja ainsa jumala usu kontekstis ei ole ebajumala kummardamine enam niivõrd suur probleem, kuivõrd seda on sotsiaalne ebaõiglus. Kes ebaõiglusest loobub, austab ühiskondlikke kirjutatud ja kirjutamata seadusi, täidab ühtlasi jumala soovi. Sellise suhtumise puhul on vanas maailmas eeldatud teo ja tagajärje kooskõla kohaselt tulemuseks ka pöörduja elujärje ja staatuse paranemine. Selline oli optimistliku elutarkuse ja usu üldine arusaam. Just selline suhtumine oli oskuslik ja tark ning eeskujulik. Ent Iobi raamat ei esinda vaid optimistliku elutarkust. Palju rohkem esindab ta skeptilist. Skeptiline tarkus on olnud vanas Lähis-Idas ning osaliselt ka Egiptuses teada juba 3. aastatuhandest enne Kristust. Meile kõige paremini on see tuntud kannatava õiglase probleemi kaudu. Nagu nii mõnigi protagonist enne Vana Testamendi kirjandust, nii ka Iob esindab just sellist tüüpost. Skeptiline kirjandus problematiseeris teo ja tagajärje kooskõla printsiipi, mõnel juhul ei kujunenud täiesti ontliku ja eeskujuliku inimese elukäik roosiliseks. Oskusest ja targast käitumisest ei piisanud, kui Jumal oli otsustanud teisiti. Ekskursi korras olgu öeldud, et tarkuskirjandust defineerisin laiemalt, see tähendab kui kirjandust, millest tegeletakse õige käitumise ja suhtumise küsimusega. See aitab mul vältida täna hoopis keerulisemat ja hilisemat teodiike küsimust, mis minu meelest ei ole vana maailma skeptilise kirjanduse probleem. Jumala olemuse ja kurjuse päritolu üle tarkuskirjanduses ei reflekteerita. Küll aga selle üle, et kui suveräänne Jumal on teinud mingi otsuse, siis peab inimene selle otsusega kuidagi hakkama saama. Kuidas siis on see küsimus? Eriti veel nii, et inimene veel rohkem õnnetust endale kaela ei tooks. Seega ei ole ka Iobi raamatu autorid küsinud, milline on Jumala olemus, vaid et mida peab Iob oma olukorras tegema.
Sõbrad annavad tolles maailmas loogilist nõu Iobile, et tuleb pöörduda ebaõiglusest ja Jumala poole. Luule ehk dialoogi osa Iob on veendunud, et ta ei ole midagi valesti teinud ning Jumal käitub temaga ebaadekvaatselt. Siin tuleb eristada selgelt siis Iobit, kes räägib raamjutustuses kahes esimeses peatükis ja Iobit, kes räägib luule osas või dialoogi osas raamatu keskel. Selline Iobi suhtumine ei vii aga muuni kui Jumala sekkumiseni tormipilves ning pika monoloogini, millest Iob ei saa vastust ega õigust, vaid millega ta hoopis määratakse vaikima. Kui jätame proosavormis raamjutustuse kõrvale, mis muuses ongi vanima Iobi raamatu versiooni puhul olnud puudu, siis Iobi kannatus ei lõppe, luule osa Iobi kannatus ei lõppe. Lahendus peab leiduma kuskil mujal. Loogiliselt mõeldes ei pea siis ka pöördumine Jumala poole garanteerima head käekäiku. Ka siin on pöördumise põhjuse tulemus miski muu. Iobi raamatu ja probleemi taustaks on aga veel üks ajalooline tõsiasi. Teise templi ajal, pärsia aja lõpul ja hellenistlikul ajal suurenes Juuda provintsis sotsiaalne kihistumine. See tähendas omakorda sotsiaalse ebavõrdsuse ja selle tunnetamise kasvu. Vana testamendi kirjanduses on selline sotsiaalajalooline tõik sadestunud mitme liikumise või partei tekstides ja eriti äratab tähelepanu vaeste ja viletsate liikumine või ka liikumised, mis pidid ühelt poolt tähendama piisavalt kõrget päritolu, selleks, et osata lugeda ja kirjutada, teisalt aga ka vastandumist rikkusele kui millelegi jumalatule. Vaene olla tähendas oma õiget usku tunnistada, ilmselt olenemata sellest, kui vaene või mitte tunnistaja tegelikult oli. Kindel on, et häda ja viletsust pidi olema tolla ajal piisavalt, et sellest saaks nii oluline teema. Ja nii palju ja lõputult, et teo ja tagajärje kooskõla põhimõtte kõrvale ilmus kannatamise ja ära kannatamise teoloogia. Kannatusest ja hädast sai nii siis permanentne situatsioon. Ometi ei kadunud kuhugi religioosne kogemus ja usk, tunne, et Jumal on koos kannatajaga. See aga tähendas, et Iobi puhul ei olnud oluline mitte Jumala vastuse sisu, vaid see, et Jumal üldse Iobiga rääkis. Iob oli Jumalaga, ehkki kannatas edasi ja vaikis. Siit alles saab ehitada silla dialoogi Iobi juurest raamjutustuse Iobi juurde, kes nimelt ei teadnud, miks temalt võetakse kõik peale elu natukese, ent kes ometi ütles, et Jumal on andnud ja Jumal on võtnud ja Jumala nimi olgu kiidetud. Selline vaga Iob ei pöördunud, tal polnud seda vaja, sest ta otsis niigi kontakti Jumalaga, mis siis, et sõprade jaoks dialoogi osas on see talumatu ja ebakonventsionaalne, sisaldades nõudmist, õigustamist ja Jumala kohtusse kutsumist. Ometi ei saa praegust Iobi raamatut lugedes väita ka, et Iob poleks üldse pöördunud. On üks eriline tekstikihistus, mis annab Iobi raamatule selle näo, millisena tunneme teda praegu. Kirjandusloolises mõttes, tekkeloolises mõttes on ju Iobi raamat nagu sibul, mida saab kihilt lahti koorida, erinevad kihid erinevate autorite sulest ja pealmise, peaaegu et kõige noorema ja tumedama kihi moodustavad seal juures tekstid, mis seavad ideaaliks inimese alandumise Jumala ees. Kolmel korral on Elifase ja Bildadi kõnedesse lisatud väide, et inimene on looduna oma looja ees otse kui ussike. Sellest üsna pessimistlikust teesist teeb Iob lõpus ainsa võimaliku järelduse. Oma kahes lühikeses vastuses Jumala kõnedele tunnistabki Iob, et ta vaikib ja alandub. Viimane eeldab aga juba muutust inimese suhtumises. Eeldab seda, et inimene tunnistab lõpuks oma väiksust ja teeb midagi, mida ta enne ei teinud. Näiteks vaikib süüdistamise asemel, nagu see juhtub Iobiga. Siit saab aga järeldada, et pöördumine tähendab rahunemist, kannatuses, meelemuutust, Jumala kogemust, ilma, et füüsilised tingimused inimese ümber muutuksid. Sellisel taustal tuleb mõista ühe teise piibli heebrea keelse tegusõna kasutamist vanas testamendis. See verb on niham, mis nifali tüves tähendab vabandamist, meelemuutmist, kahetsemist, kahjutundmist,
kaastundlikkust. Ning mida Septuaginta tõlgib tihti kreeka keelde verbiga metanoeo, just selle verbiga, mis meile täna oluline. On küll erandeid, nagu Iobi absoluutselt viimane ütlus Iobi raamatus, peatükis 42:6, kus ta kahetseb oma seniseid sõnu ja ütleb, see pärast hülgan, öeldu ja kahetsen, põrmus ja tolmus. Kreeka keelde ei ole siin tõlgitud seda kahetsemist verbiga metanoeo, aga selle põhjus on minu arust pigem selles, et Iobi raamatu omaaegne vana kreeka tõlk oli väga omanäoline ja rikkaliku keelevaraga ja pigem eelistas variatsioone kui ühe ja sama verbi kasutamist. Tegusõna niham heebra keeles tähistab igatahes väga põhimõttelist muutust mõtlemises ja suhtumises. Tõestuseks on see, et ka Jumal võib meelt muuta. Seda meelemuutust siis tähistatakse sama tegusõnaga. Ja kui Jumal meelt muudab, on see kohe kaugele näha ja tunda. Jumalikul meelemuutusel on alati põhimõttelised tagajärjed. Näiteks muudab Jumal meelt, kui näeb, et tema loodu on riknenud, nagu see juhtub Genesise alguses enne veeuputust, ning otsustab kõik elava hävitada. Jumalad võivad üldse kahetseda vanas Lähis-Idas vähemasti ehmuda küll, eriti siis, kui veeuputus läbi saab, ehk mis nad on korda saatnud. Sellistes profetite raamatute kirjakohtades nagu Aamose raamatus või Joeli raamatus, Joona, Sakarja või Jeremia raamatus on Jumal see, kes meelt muudab, ükskõik kas inimese või Iisraeli jaoks soodsas või õnnetus suunas. Mõni vanatestamendi kirjutaja on sellele ka vastu vajelnud, näiteks esimese Saamueli raamatu 15. peatükis ütleb Saamuel Saulile midagi põhimõttelist Jumala kohta. Ma tsiteerin salme 28-29, siis ütles Saamuel talle, ehk Saulile, Jahve on ära rebinud täna Iisraeli kuningriigi sinult ja andnud selle sinu sõbrale, kes on sinust parem. Ka ei valeta Iisraeli hiilgus ega muuda meelt, sest ta ei ole inimene, et peaks meelt muutma. Igatahes kahetsus või meelemuutus on põhimõtteline asi, see tähendab meelemuutust ja see tähendab igatahes ka konkreetseid tagajärgi. Kõnealustes kohtades ja lisaks eriti Jeremia raamatus tõlgitakse verbi niham, tõepoolest kreeka vastega metanoeo. Ent meie jaoks olulisemad on verbi metanoeo ja nimisõna metanoia esinemiskohad nendes raamatutes, mis kuuluvad vana Iisraeli tarkuskirjanduse hilisesse faasi ja mis osalt on kirjutatud juba kreeka keeles. Ben Siira raamatus või Jeesus Siiraki tarkuse raamatus, mis on suurepärane näide hilisest teise sajandi, eelkristliku sajandi heebre tarkuskirjandusest, tervikuna on ta säilinud meie päevini kreeka keeles. Selles on palju sarnast erinevate vana heebre kirjanduse tekstide ja žanritega, ent uudne on selles viis, kuidas Ben Siira sünteesib kõike eelnevat. Traditsioonilised õpetussõnad on siingi sarnaselt Iobi raamatule kõrvuti manitsustega. Ole siis ime, et raamatu 17. peatükis leidub manitsus pöördumise kohta. Põhimõtteliselt võiks see kuuluda isegi Iobi sõbra Eelifase suhu, kui siin ei esineks otsesõnu kreekakeelses tekstis verbi metanoeo, meelt muutma. Selliseid kirjakohti on nähtud küll seoses ülal kirjeldatud deuteronomistliku teoloogiaga või sellest omakorda mõjutatud profetite manitsustega, ent tarkuskirjanduse fookus on individuaalsem, rahva asemel on siin üksik inimene, kes pöördub. Ja ma tsiteerin kolme salmi 17. peatükist Ben Siira raamatust. Neid, kes kahetsevad, metanouusin, lubab ta tagasi tulla ja ta trööstib neid, kes on kaotanud lootuse. Pöördu issanda poole ja hoidu pattudest, palveta tema palge ees ja väldi pahandusi. Pöördu jälle kõige kõrgema poole, tagane ülekohtust ja nurjatust vihka väga. Ometi hakkab arusaam pöördumisest muutuma, kui võtame appi ühe teise tarkuskirjandusliku teose, nimelt Saalomoni tarkuse raamatu, siis on tunda teoloogiline nihe, mille põhjuseks on ilmselt kõik võimsa ainujumala mõtte järjekindel lõpuni mõtlemine. Raamat on kirjutatud vahetult enne Kristust või Jeesuse ajal kreeka keeles
ja on tüüpilise pseudepigraafina omistatud legendaarsele targale kuningale Saalomonile. Raamatu 12. peatükis on teatud mõttes loogilise jätkuna Iobi raamatu alandusredaktsioonile öeldud nii, salmis 10, kuid sa mõistsid kohut pikkamisi, andes võimaluse meele paranduseks, metanoia. Olgugi, et sa teadsid, et nende päritolu on halb ja nende kurjus sünnipärane ja et nende mõtteviis iialgi ei muutu. Jutt on nimelt püha maa endistest elanikest kaananlastest, kes olid enne Iisraeli tulekut, kes asusid pühal maal enne Iisraeli tulekut, end tähelepanu vaarne on ikkagi, et nad on põhimõtteliselt ebapuhtad. Nad ei ole oma loojaga kuidagi võrreldavad, nagu eeldas ka Iobi raamatu hiline täiendaja. Ometi Jumal halastab neile, omapärasel viisil, lastes karistuse tulla tasapisi, et jääks aega pöördumiseks ja kahetsemiseks. Saalomoni tarkuseraamatu 5. peatükis on tõepoolest öeldud, et õelad ja jumalatud kunagi esiatoloogilisel ajal kahetsevad. Salmis 3 öeldakse nii, kahetsedes, metanountes, räägivad nad oma vahel, ohkavad hinge ahastuses ja ütlevad. Tähelepanuväärne on see, nagu on märkinud üks Saalomoni tarkusraamatu kommenteerijatest Hans Hübner, et tegemist ei ole mitte positiivse pöördumisega jumalatute poolt, vaid sunnitud pöördumisega. Sest miks muidu jumalatud ohkavad hinge ahastuses? Nad seisavad fakti ees, et jumal karistab ja karistus võib olla kole. Seega jumal tahab ikkagi, et õelad pöörduksid, olgu nad kui tahes õelad juba sünnipoolest. See, et Jumal tahab pöördumist, selgub ka Saalomoni tarkuseraamatu 11. peatükist salmist 23. Sina halastad aga kõigi peale, sest et sa suudad kõike ja vaatad mööda inimeste pattudest, et nad meelt parandaksid. Eis metanoian. Vahetult enne seda salmi on juttu Jumala kõikvõimsusest, siingi korratakse, et Jumal suudab kõike. Jumal suudab ka pattudest mööda vaadata. Ehkki ta ise enda kehtestatud seaduse kohaselt peaks pattusid karistama. Siiski patustele jääb võimalus, selline ajaaken, mille jooksul saab kahetseda ja pöörduda. Kõige drastilisem väljendusviis on 12. peatükki 19. salmis. Niisuguste tegudega oled sa õpetanud oma rahvast, et õige peab olema inimeste armastaja. Ja oma lastele oled sa jätnud hea lootuse, et sa pärast patte annad meele paranduse. Mida Jumal patustega teha võib, seda on ta näidanud erinevate paganate peal, kaasa arvatud kaananlaste peal. Samas on ta neid ka säästnud, sest seda just õpetuseks Iisraelile. Säästmine annab nimelt lootuse ja sellepärast annab Jumal ka pöördumise. See ongi siin kirjakohas kõige tähelepanuväärsem, see on Jumal, kes annab pöördumise. Sellega liigume ühe teksti juurde, millel tahaksin peatuda pisut rohkem ja tsiteerida seda ka tervikuna. Seda teksti tuntakse Manasse palve nime all. Nii eraldiseisva tervikuna kui ka osana apokrüüfsest raamatust pealkirjaga Oodid, seal on see 12. peatükk. Kuningas Manasse on Vana Testamendi sissejuhatuse klassikaline näide selle kohta, kuidas teise templi ajastul täiendati ja kirjutati ümber olemasolevaid tekste. Ajaraamatud kirjutavad teatavasti kogu maailma ajaloo uuesti läbi, eriti Saamueli ja kuningate raamatute materjali kasutades ja ümberkirjutades. Nad alustavad genealoogiatega jõudes Saulini ning jutustavad siis Juuda ja ainult Juuda kuningate kohta. Käsitlusviis on äärmiselt mustvalge. Kui Saamueli ja kuningate raamatutes olid Taavetil omad head ja vead, siis ajaraamatutes on Taavet muutunud täielikult idealiseeritud positiivseks tegelaseks. Erinevate Jeruusalemma kuningate elukäike kujutati vastavalt musta või valgena, nii kuidas hinnati nende vagadust või nurjatust. Teo ja tagajärje kooskõla viidi äärmusesse. Problemaatiline tegelane oli ajaraamatute autorite jaoks kuningas Manasse, keda deuteronomistlik vaatenurk hindab teises kuningate raamatus äärmiselt negatiivselt. Must valge teo ja tagajärje seaduse kohaselt oli aga probleemiks just see detail, et Manasse valitses 55 aastat, nagu öeldakse esimeses kuningate raamatus. Teises kuningate raamatus.
Rohkem kui ükski teine vana testamendi kuningas, rohkem kui suured Taavet ja Saalomon ise. Taavet ja Saalomon valitsisid mõlemad 40 aastat, Manasse 55. Ometi pidanuks Manasse oma patu kätte ära lämbuma, surema nii vara kui võimalik. Ajaraamatute autor leidis lahenduse pöördumises. Sellises pöördumises, millest kuningate raamatus juttu ei ole. Küll aga ütleb teise ajaraamatu peatükk 33, et Manasse langeb assüürlaste kätte ja viiakse Babyloni linna vangi. Ja seal ta pöördub. Ma tsiteerin salme 12-13. Vabandust. Aga kui tal kitsas käes oli, siis ta püüdis leevendada issanda oma jumala palet ja alandas ennast väga oma vanemate jumala ees. Ja kui ta palvetas tema poole, siis andis jumal temale järele, kuulis ta anumist ja tõi tema tagasi Jeruusalemma. Ta oma kuningriiki. Siis mõistis Manasse, et issand on jumal. Siin ei kasutata otsesõnu ühtki tegusõna kahetsemise või pöördumise kohta, ent leevendamine, alandumine, palvetamine ja anumine tähistavad siin ikkagi pöördumist. Aja jooksul hakkas Manasse pöördumise motiiv elama oma elu. Nii nagu vahepeal oli saanud tavaks historiseerida psalme, ehk omistada need Taavetile ning leida neile koht Taaveti eluloos, nii hakkas tekkima ka selliseid psalme, mida lisati erinevatesse vanatestamendi raamatutesse või apokryfidesse või mujalegi. Peaasi on see, et suured ja tähtsad tegelased ülistaksid Jumalat. Manasse palve on üks selline juba kristlikul ajal kreeka keeles valminud hümn, mis omistati Manassele ja just sellesse aega, mil ta olevat istunud vangis. Põhjus, miks seda teksti täna tsiteerida, peitub metanoias, mida nimisõna või verbi kujul nimetatakse psalmi keskel tervelt 5 korda. Ning lõpus veel korra. Seda on nii palju, et Manasse palve teoloogiat ongi nimetatud pöördumise teoloogiaks. Sealjuures torkab samuti nagu Saalomoni tarkusraamatu puhul silma, et pöördumine on inimesele Jumala antud. Jumal ongi üldse nende Jumal, kes pöörduvad. Välja arvatud need vähesed, kes ei olegi patustanud ning kuuluvad õigete sugupõlve, nagu seda on Abraham, Iisak või Jaakob. On uurijaid, kes arvavad, et tegemist on lausa kristliku hümniga, millega minu arvates aga ei klapi kokku see, et esiisade põlvkond on ilma patuta. Nii et pigem ikkagi juudi keskkonnast. Ent kui kristlik päritolu ka peaks tõsi olema, on see niivõrd ilmekas ülemineku tekst vanast testamendist uude testamenti, et see sobib kõige paremini lõpetama minu tänast ettekannet. Ma loen selle Manasse palve tervest tükkis ette. Eesti keeles sünnib see minu teada esimest korda. See tekst on minu teada tõlkimata seni olnud, aga kõlab ta siis niimoodi. Issand kõik võimas, meie esiisade Abrahami ja Iisaki ja Jaakobi ja nende õigete järeltulijate Jumal, kes sa oled teinud taeva ja maa ühes kõige nende korrapäraga või iluga, kes sa oled aheldanud mere oma korraldava sõnaga, kes sa oled sulgenud sügaviku ja pitseerinud selle oma hirmutava ja auliku nimega, mille pärast kõik väriseb ja judiseb su väeka palge ees, sest välja kannatamatu on sinu au hiilguse majesteetsus ja vastu pandamatu on sinu ähvardav viha süüdlaste vastu ning mõõtmatu ja haaramatu on sinu lubaduse halastus. Sest sina oled kõige kõrgem issand, kaastundlik, kannatlik ja väga halastav ja sa muudad meelt, metanoon, inimeste kurjuse või kannatuste juures. Sina, issand, oled vastavalt oma suurele heatahtlikkusele kuulutanud pöördumist, metanoian, ja andeks andmist neile, kes on sinu ees patustanud, ja oma suure armulikkusega oled määranud pöördumise, metanoian, patustele pääsemiseks. Sina nüüd, issand, õigete Jumal, ei ole korraldanud pöördumist, metanoian, õigetele, Abrahamile ja Iisakile ja Jaakobile, kes ei ole patustanud sinu ees, vaid mulle, patusele oled korraldanud pöördumise, metanoian. Sellepärast, et ma olen patustanud rohkem, kui on mere liiva, rohkeks on läinud mu kuriteod, issand, rohkeks on läinud.
ja ma ei ole väärt vaatama ja nägema taeva kõrgust mu rohkete ebaõiglaste tegude pärast. Ma olen maha painutatud tugeva raudahelaga, nii et ma ei saa uhkelt püsti tõusta oma pattude pärast. Ja mul ei ole rahu, sellepärast, et olen ärgitanud su viha ja halba su eest teinud, püstitades jäledusi ja rohkendades ebajumala kujusid. Aga nüüd painutan ma oma südame põlve, paludes sind su hea tahtlikkuse pärast. Ma olen patustanud, issand, olen patustanud ja oma ebaõiglasi tegusid ma tean. Palun sind südamest, anna andeks, issand, anna andeks. Ära hävita mind ühes mu ebaõiglaste tegudega. Ega vihasta igavesti, hoides meeles mu halba. Ega mõista mind hukka maa sügavustesse. Sest sina oled, issand, nende jumal, kes pöörduvad, metanoosin. Ja sa näitad minu peal oma headust, sest ehkki ma pole väärt, päästad sa mind oma rohke halastusega. Tahan sind kiita kõikide oma elupäevade jooksul, sest sind ülistab kogu taeva vägi ja sinu on au igavesti. Aamen. Mida öelda siis kokkuvõtteks? Te ei saanud kuigi palju teada sellest, kuidas pöörduda, küll aga selle kohta, et pöördumine on võimalik, eriti kui Jumal seda tahab. Kokkuvõttes saaks vana testamendi teoloogia põhjal öelda, et toora on oluline, toora käsud ja keelud on olulised, aga tähtsam on nende mõte, ehk nende üle reflekteerimine ja teostamine. Inimene ei saa ennast ise pöörduma panna, küll aga saab ta Jumala eest ära tulla, kui Jumal arvab, et inimene võiks pöörduda. Ta saab teha Jumalale tee vabaks selleks. Pöördumine tähendab igal juhul alandumist. See kajab vastu nii tsiteeritud Iobi kui Manasse ja teiste tekstidest. Ja alandumine tähendab sealjuures ju ka andestust, sest alandumine selle tunnistamine, et inimene on loojast kvalitatiivselt erinev, nagu usike sunnib ka teist kaas loodud respekteerima ja neile andestama. Sellega ma lõpetan. Aitäh! Aitäh! Ja paljon küsimused. On ka võimalik küsida erinevat keeles, kui näiteks vene keeles, siis saab. Thank you very much for your presentation. You mentioned a little bit God's relationship or attitude towards the Canaanites and the heathens. Could you say more about repentance and forgiveness for those outside the nation of Israel in the Old Testament? Was there repentance and forgiveness from God for them as well, and in what way, and what was required of them to have that okay. repentance? Thank you. It's not so much a subject, vabandust, ma võin vist testi kiusa. Et kui võrd on vanas testamendis seotud, siis on seotud pöördumine ja andestus kaananlastele ja israeliitidele või kuidas seda tematiseeritakse. Et vanas testamendis endas tegelikult väga palju kaananlaste pöördumisest või neile andestamisest juttu ei ole. Et need kirjakohad, mida ma täna tsiteerisin, pärinevad Saalomoni tarkuse raamatust, mis on apokryfne teos ja juutide jaoks ei kuulu kaanonisse näiteks. See ongi iseloomulik see, et just väga hilisel ajal, päris viimastel sajanditel enne Kristust, muutub arusaam ühest ja ainsast jumalast nii domineerivaks Iisraelis, et mõeldakse sealt loogiliselt edasi, et see üks ja ainus jumal peab olema siis kõikide rahvaste jumal, kogu maailma jumal, järelikult see, mida jumal teeb Iisraelile, seda ta teeb tegelikult ka teistele, on nad siis üksik inimesed või erinevad rahvad. Ja järelikult
tuleb nende rahvaste hulka arvata ka Iisraeli põlisvaenlased, kaananlased. Nii et Saalomoni tarkuse raamatus, siis seal võib-olla esimesel sajandil enne Kristust, väga osavalt kasutatakse siis kaananlaste pöördumist ja kaananlastele andestamist ära selleks, et demonstreerida ühel poolt seda, kuidas maailmas on ainult üks jumal, kõikide rahvaste jumal, ja kuidas teiselt poolt kõige tähtsam rahvas, Iisraeli rahvas, saab sellest kõigest õppida. Veel küsimused? Questions? Вопросы? If I can ask, is it okay if I ask in English? I thought that the point you made about God changing his mind, how is it in Estonian? Like I've heard it in English. Does this mean that God can have metanoia? So for me, this was a very revealing thought because we speak more on a human perspective. Mm. But what I think the question is that what is the dynamic between God metanoia and human metanoia, if you see what I mean? Mm. Aitäh, see on hea küsimus. Tõepoolest, Jumal võib meelt muuta ja seda võib tähistada kreeka keeles sõnaga metanoia ja verbiga metanoeo. Sest seda ei saa päris niimoodi absoluutselt mõista, et kui Jumal meelt muudab, siis või kuidas ma ütlen, enamasti vanas testamendis edastatakse seda meele muutmist, Jumala meele muutmist väga drastiliselt. Et kui Jumal meelt muudab, siis midagi juhtub ja tavaliselt on see katastroofiline asi, mis juhtub. On ka muidugi vastupidiseid näiteid, on võimalik ka see, et Jumal on lasknud profetil kuulutada välja mingi häda või õnnetuse ja siis rahvas pöördub ja siis Jumal muudab meelt, siis ei ole seda karistust vaja. Nii et see on võimalik, aga lisaks ikkagi on see üks kirjakoht selle esimeses Saamueli raamatus, mida ma tsiteerisin, kus öeldakse, et Jumal siiski meelt ei muuda, aga ta pole mingi inimene. Nii et see on minu arvates tüüpiline näide sellest, et vanas testamendis on käsitletakse inimese ja Jumala suhteid või siis rahva ja Jumala suhteid ikkagi väga dünaamiliselt. Et kord ühes olukorras saab öelda ühtepidi, kord teistpidi. Aga mis muidugi võiks sellest Jumala meelemuutusest teoloogilises plaanis inimese jaoks järelduda, on see, et kui inimene meelt muudab, siis ta peaks aru saama, et see on põhimõtteline asi. Thank you very much, but I just have one small question about the prayer of Manasseh that you read. Is this in Estonian, is it your translation? And again, very small question, why is it necessary to have new translation of Book of Job, which you have made, and this prayer? So can you just explain? Jah, miks üldse on vaja uusi piiblitõlkeid? Sellepärast, et keel muutub kogu aeg. Meie arusaamised piibliraamatutest muutuvad, piibliteadus areneb. Ja lisaks on ka paljud põhimõtted, mida ei saa ühte ja samasse piiblitõlkesse kokku panna. Ehk et ideaal on see, et meil on palju piiblitõlkeid, et meil on valik erinevaid tõlkeid, erinevaid nägemusi. Mina tõlkisin Iobi raamatu ära sellepärast, et ma üldse ei ole olnud rahul sellega, mis moodi Iob on senimaani eesti keelde tõlgitud ja eelkõige just vormist lähtudes, see tähendab, et minu tõlge on hästi vormikriitiline, ta püüab edasi anda seal, kus vähegi võimalik seda vanaheebre luule stiili ja vormi. Manasse palve on paraku, jah, senimaani olnud tõlkimata eesti keelde, on viimane aeg võib-olla kõik oodid üldse ette võtta ja nad eesti keelde ära tõlkida, aga vähemasti Manasse palvega on algus tehtud. Thank you very much. Aitäh!